Welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Pamene mdziko muno, bungwe lothana ndi katangale ndi ziphuphu la Anti-Corruption Bureau ACB likupitilira kumanga mmodzi wa anthu omwe akukhudzidwa ndi katangale, yemwe amachita ndi MKULU wa dziko la Britain Zunneth Sattar. Nthambi pa 5 August mu chaka cha 2022 inalengeza kuti yamanga mkulu wakale wa bungweli Reyneck Matemba pamodzi ndi John Suzi Banda, omwe posachedwapa anatula pansi udindo wawo ngati wapampando wa board ya nthambi yowona zakagulidwe kakatundu mboma ya Public Procurement and Disposal of Assets Authority PPDA. Reyneck Matemba omwe atatula pansi udindo wawo ngati wamkulu wa bungwe la ACB anasankhidwa nkukhala Solicitor General komanso nkukhala mlembi wa mkulu wa unduna wa zachilungamo. Pano ndi mlembi wamkulu wa unduna wa zamalo ndi chitukuko cha nyumba mdziko muno. Malingana ndi kalata yomwe nthambi ya ACB inatulutsa kudzera mofalitsa mnkhani wawo Ingrid Ndala, Matemba ndi John Suzi Banda anamangidwa kamba kakuti anakondera polandira ziphuphu kuchoka kwa Zunneth Sattar kuti kampani yawo ya Zavia Limited ayipase ntchito yogulitsa zakudya ku Malawi Police. Pa nthawi yomwe ankachita izi mkuti Matemba ali wamkulu wa nthambi ya ACB ndipo malo mothana ndi katangale iwowa anali patsogolo mkusogolera katangaleyo mdziko muno. Kalata yomwe nthambi ya ACB inatulutsa ikupitilira kunena kuti awiriwa anamangidwa kamba kakuti nthambi ya ACB imayenera yunguze ngati ndikoyenera kuti kampani ya Zavia Limited yomwe ndi ya Zunneth Sattar inali yoyenera kupatsidwa ntchito yopereka zakudya zotchedwa ma food rations kapenayi. Contract yo inali ya ndalama zokwana 7.8 billion kwacha, ndipo kampani ya Sattar imayenera ipereke ma food rations okwana 350,000. Pa nthawi yomkuti Sattar anali akuganiziridwa kuti amachita zakatangale ndi ACB imayenera iwaoneke ngati boma lingapitilire kuwapatsa ntchitoyo kapenayi. Kafukufuku wa ACB panopa anapeza kuti Reyneck Matemba ngati wamkulu wa ACB wakale analandira ndalama yokwana 10 million kwacha kuchoka kwa Zunneth Sattar ndi cholinga chakuti alole kampaniyo kupatsidwa ntchitoyo. Kafukufuku yonso wapeza kuti John Suzi Banda anapatsidwa ndalama zokwana 3 million kwacha ndi Azun Chena yemwe ndi agent wa Zunneth Sattar kuti ngati mkulu wa board ya PPDA alole kampani ya Sattar munjira ija amati no objection nkupatsidwa ntchito. Kotero Reyneck Matemba akuzengedwa pa mlandu wosagwiritsa ntchito yawo bwino ngati wamkulu wa ACB popereka ntchito kwa munthu yemwe samayenera kupatsidwa ntchitoyo, zomwe zikususana ndi gawo 25 la malamulo othana ndi katangale ya Corruption Practices Act. Ndipo Suzi Banda akuzengedwa mlandu wothandizira munthu kupanga katangale, zomwe ndi zosusana ndi gawo 24 la malamulo othana ndi katangale mdziko muno. Nkhani iyi ikuchokera pa nthawi yomwe Reyneck Matemba anali mkulu wa ACB ndipo pa upangiri wochoka kwa Akaleken Kaphale womwe anali mlangizi wa boma pa nkhani ya malamulo ngati Attorney General pa nthawiyo anapeza kuti Zunneth Sattar alibe mlandu uliwonse ndipo sakufufuzidwa pa nkhani yokhuza katangale. Sattar alibe mlandu uliwonse. Izi zinali zabwinobwino pa nthawiyo mpaka anthu ofufuza a National Crimes Agency NCA ya mdziko la Britain inatsina khutu nthambi ya ACB kuno ku Malawi nkuwauza kuti Zunneth Sattar akhala akubera dziko lino kwa nthawi yayitali, ndipo kenako mkuluyu anamangidwa mwezi wa Oktoba mu chaka cha 2021. Kafukufuku wokhuza Sattar mdziko muno komanso mdziko la Britain wapangisa kuti anthu angapo amangidwe. Anthuwo ndi monga Akezi Msukwa omwe anali nduna yakale ya zamalo, George Kainja omwe anali wamkulu wakale wa polisi, Amwabi Kaluwa
omwe amagwira ntchito ku nthambi yoona za malamulo ku polisi ndi a Prince Kapondagaga omwe anali mkulu woyang'anira nyumba za boma ngati Chief of Staff for State Residence. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulus Chilima akukhudzidwanso ndi katangaleyo, ndipo panopa a Lazarus Chakwera anasiya kuwapasa ntchito ogwira ntchito ena mboma omwe akukhudzidwa ndi katangaleyo ndi monga ochoka ku Malawi Broadcasting Corporation MBC, Malawi Revenue Authority MRA, Office of President and Cabinet OPC, Public Procurement and Disposal of Assets Authority PPDA, ndi ku mabwalo a milandu Judiciary. Anthu enanso omwe akukhudzidwa ndi monga ogwira ntchito ku unduna wa zachilungamo, wazachuma, wofalitsa uthenga wa za mdziko ndi apolisi, unduna wa zamalo, woona zokupa alendo ku State House, ku Reserve Bank of Malawi, komanso nthambi ya ACB yomweyo. Masana atsikuli a Reyneck Matemba ndi a Banda anakuonekera ku bwalo la magistrate la Lilongwe komwe anakuuzidwa zakulakwa kwawo, ndipo awiriwo anapempha kuti atulutsidwe pa bail. Chief Resident Madaliso Chimwaza anawatulutsa pa bail Amatemba. Nthambi ya ACB sinakane kuti Amatembawa apatsidwe bail yawo, ndipo anati mbali yawo ndi yokonzeka kuyamba mlandu. A Reyneck Matemba womwe sanayimiridwe ndi loya aliyense mu bwalolo koma eni wokha analamulidwa kupereka ndalama zokwana 500,000 Malawi kwacha, kupeza mboni ziwiri zomwe zilipire ndalama yokwana 2 million kwacha ngati surety bond, komanso kupereka chiphaso chawo choyendera ngati mbali imodzi ya bail yawo, ndi kutinso azikaonekera kuma office a ACB sabata ziwiri zilizonse. A Peter Simbani yemwe ndi mkulu woona zakazengedwe ka milandu ku ACB anauza bwalo la milandu kuti a Reyneck Matemba anamangidwa nthambi yawo itatenga chilolezo warrant of arrest, ndipo iwowa ngati nthambi ya zofufuza amaliza kale kafukufuku wawo. Iwowa anapitilira kunena kuti chomwe akudikira ndi chilolezo kuchoka ku office yoyimira boma pa milandu ya Director of Public Prosecution DPP, yomwe mkulu wake ndi a Stephen Kayuni. Zikuonesa kuti katangale mdziko muno anamera mizu kwambiri. Mkulu wakale wa ACB yemwe ntchito yake ndi kuthana ndi katangale nkupezekanso kuti akumangidwa kamba kuganiziridwa kuti akuchita katangale. Chomwe chikuwawa anthu mdziko muno ndi chakuti a Reyneck Matemba omwewa anali patsogolo kutsogolera mlandu womwe mwini wa banki ya FDH a Mpinganjira amazengedwa kuti amafuna kupereka ziphuphu kwa majaji omwe amazenga mlandu wa zisankho za mchaka cha 2019. Ena mwa majaji omwe amamva mlandu anali a Mike Tembo, a Dingswayo Madese, a Redson Kapindu, a Hilepotani ndi a Ive Kamanga. Pa nthawiyo a Mpinganjira anapezeka wolakwa ndipo anagamulidwa nkukhala ku ndende zaka zisanu ndi zinayi 9. Lero mkulu yemwe anatsogolera kuti a Mpinganjira amangidwe naye wamangidwa kamba kakatangale.